bazalwane emolweni manje phakathi ndiyanibulisa zintanda nonke egameni lomsindisi wethu uKristu inkosi yethu bazalwane ndibulela ke ufanele ithuba abakhona phakathi ukuthi ninibulise ndikhindabelane nani bazalwane ngesifundo bazalwane endazi kakuhle ukuthi siyingxaki kakhulu phakathi kwabazalwane endithe kandiphanda ngaso bazalwane ngafumanisa ukuthi ibandla kwasekuzeni kwalo apha eSouth Africa bazalwane noba apha eAfrika livela kumazwe aphesheya njengokuba sisazi ukuthi ibandla laqala eJerusalem bazalwane bakhona ndifumanise ukuthi esisifundo bazalwane savele saba ingxaki kwangelo xesha phakathi kwabazalwane beza abazalwane besuka phesheya besiza apha eAfrika behlukene phakathi bazalwane bengekho banye njengokuba ibandla kufanele baba bebanye abazalwane ngenxa yesifundo kukho abazalwane abafundisayo ngaso kukho abanye abakuchasayo ukwenzeka kwaso sesithi ke abazalwane sisifundo esingokudliwa kwesidlo phakathi kwebandla kuba kufanele na ukuba ibandla liqhubekeke nokudla isonka esingenakwele isele indebe bazalwane eyiwine ebona engumbonakaliso wegazi lenkosi so abazalwane babebambe izinto zahlukeneyo bambi besithi akho sidingo salonto bambi besithi kusekhona isidingo sokuba liqhubekeke ibandla lisidla liqhekeze isonka lisela abazalwane lonto ke yalehlula phakathi ke ibandla abantwana bakaThixo bazofika abazalwane abazoshumayela eAfrika sebevele beluvo lahlukeneyo ngalomba bafika ke bazalwane batyala ibandla eAfrika elahlukeneyo nalo ngalomba ndifumanise bazalwane sahlukana sokuqala sabakhona phakathi bebandla sesidlo so bakufanele kudliwe na okanye kumele kungadliwa na isidlo senkosi sahlukana sokuqala zonke izahlukana bazalwane ziphuma emva kodwa sokuqala sahlukana ibandla lahlukana ngazo lahlukana ngale ndawo bazalwane mayibonke inkosi yoxolo ya bazalwane isahlukano sesibini yaba kuba kufanele na ukuba kube khona i-dancing okanye ukugida nokuqhwaba izandla ya xa kudunyiswa uThixo kwibandla eso yaba sahlukano sesibini bazalwane kulibandla nizobala ke zonke izahlukano ukulandelelana kuba ke indaba yami namhlanje iqondane nesahlukano sinye esisukuba kufanele nawe ibandla xa lihlangene benethuba lokuhlangana lihlanganele ukuqhekeza isonka isele indebe bazalwane le ibizwa ngokuba sisidlo senkosi okanye kuthiwa yi-Lord Supper ingaba kufanele na yenzeke lonto emva komnqamlezo okanye yayifanele yayigqibele phambi komnqamlezo kaKristu mayibonge inkosi bazalwane manihlale phansi ke bazalwane manithini nibulisile egameni lenkosi bantwana bathi xolo benani nonke izindawo zonke nikuzo ndicela nokucela bazalwane niphulaphule ngenyameko kakhulu ninimamele ngobubele bazalwane nindive ukubana ndiza nantoni kwesisifundo namhlanje mandibeke ke bazalwane on record ukuba okokuqala namhlanje ngale date ye-1 kaJanuwari 2026 ukuba mina ndivule umlomo ngesisifundo ndifundise ukwenza ukufundisa ngaso mayibonke inkosi yoxolo bazalwane okokuqala nqa yeah this is my day of breaking my silence ngesifundo bazalwane ngaba konke ndiyakukuthetha apha namhlanje abazalwane bonke ezindaweni zonke bazi ukuthi oku kususela namhlanje ukubheka phambili ndiyakufundisa kuwo onke amabandla kaKristu futhi ndohlala ndikulungele ukuphendula nakubani na ondibuzayo ngoku ndikufundisayo maqondana nesisifundo bazalwane mayibonke inkosi yoxolo sibulela uThixo ke bazalwane sesibuyile emihlanganweni besinayo ngoDisemba bazalwane siviva bahlangane kakuhle kwindawo bebekuzo nathi sihlangane kahle kakhulu eKing bantwana bakaThixo uThixo sinceda kakhulu ngendawo zonke namhlanje ke bazalwane ke sisebenze ithuba ke bantwana bakaThixo ukuthi ndabe phambi kwenu isisifundo bantwana bakaThixo ndicela kakhulu ke uThixo uba niceba andipha amazwi onke okusibonisa isifundo phakathi kwethu ngamazwi acacileyo bazalwane sizohlala phansi ke bazalwane ndabelane nani inkosi yoxolo mayibe nani okokuqala bazalwane intetha yami izoqala ekuthini
phambi kokuba namhlanje ndibe noku ndizokubonisa phambi kwenu. Oku ndizokubonisa phambi kwenu bazalwane luloyiseko lwam olwasusela ngo-2006 bazalwane. Olu ndiluchaza namhlanje loyiseko bazalwane lwam endoyiseka kulo ngo-2006 bazalwane. Ndalugcina ngaphandle kwam, ndalufukama uba lukhule, ndalumetha sukela ngo-2006 njengoba ngoku ingu-2026 bantwana bakaThixo, which is kunyaka we-20 lona. Ndigcine oku ndiza kukubeka phambi kwenu namhlanje. Phambi ko-2006 bazalwane, kwiminyaka ephambi koko ndalibandakanya nabazalwane, ndafika abazalwane benendlela ababambe ngayo kwesi sifundo bazalwane. Ukufunda kwabazalwane kwakusithi akufanelanga ukuba kusaqhubeka nokudliwa kwesidlo senkosi emva komnqamlezo. Kukho ke bazalwane incwadi ezazibanjiwe ngabazalwane ekwakuthi ngenxa yazo uphumula uluvo loba akufanelanga uba into esaqhubekayo leyo. Ndizotatsha ke bazalwane kwezi ncwadi zazibanjwe ngabazalwane. Nam ndafikela kuzo bazalwane, ndama kuzo njengoba ndifike isifundo kanjalo ngabazalwane. Ndaqhubekeka nabazalwane nam ndibambe ezo ncwadi njengoba bezibekile abazalwane. Until u-2006 apho kwaba khona uloyiseko oluthile kum ngoku ngaso sisifundo. Ndingatsho ke ndithi ukusukela ku-2006 ndandiqala ke ngokuba ndibe ngumuntu omdala, beyindoda ekukholweni, njengoPawule athi xa ebhalela abazalwane baseKorinte athi ngoku ndandingumntwana, chapter 13, ndandicabanga ngokomntwana, ndithetha njengomntwana, ndiqonda njengomntwana. Kukho elo sithuba linjalo ekukholweni xa ungumntu ozelwe ekukholweni. Then ufikelele ekudaleni kuthi ke uPawule ndathi ke ndawuba yindoda ndazibambisa izinto zobuntwana. So xa ndifikelela ke ngoku ebudodeni ngo-2006 ukuqala kwam ke ukuba ndibe namazinyo aqinileyo uba ndikwazi ukuzihlafunela imfundo, ndingabi sahamba nemfundo kuba ndifike banjena nabazalwane, kodwa ndibe nolwam uluvo ukuthi mna ndiva njani kwesi sifundo. Nayibona nabazalwane. Alright ke bazalwane, abazalwane ke phambi xa ndifika phakathi kwabo babebamba uncwadi kaLuke chapter 22 uverse 19. Phaya kukho amazwi abaye bathi ababefundisa esi sifundo sokuthi kumele kudliwe. Babambe khona la mazwi athi inkosi yathi xa igqiba ubanika abazalwane isonka nendebe ukuba basele, yathi inkosi, oku kwenzeleni ukundikhumbula. So umqondo ke wabazalwane ke babesithi ke xa befundisa uba makudliwe bathi kufanele sikhumbule inkosi. Amasidle ukudla, isonka nendebe ukuze sikhumbule inkosi. Now abazalwane abanoluvo lwahlukileyo koku bethi xa inkosi yayisithi oku kwenzele ukundikhumbula yayithetha nabapostile bayo. Yayingabo aba babekunye nayo egumbini lomfazi eyadla nabo inkosi ngalamhla wePasika yamaJuda, yasela nabo. So ngabo eyayithe oku mabakwenzele ukuba bayikhumbule inkosi. Lo mqondo ke bazalwane uthi ngabapostile ufike ube namandla kakhulu enhlizweni yami, ngoba nyhani yayingabapostile bodwa ababesegumbini lomfazi, ngabo bodwa abinkosi yayithe oku mabakwenzele ukuyikhumbula. So ngokwesa statement ayikho into ethi lento mayiqhubeke kwibandla emva komnqamlezo. Ayikho futhi into ethi njengoba ibisenzeka kubapostile lento mayiqhubeke njalo nakubanye abazalwane abengengabo abapostile basebenzise la ntetha besenza ukuba bathi bakhumbula inkosi bazalwane. Niyayibona bantwana bakaThixo. So yayifika ke ngoku ingabi nawo amandla leliboniswa ngabazalwane ethi makudliwe ngenxa yalamazwi, kodwa ibe namandla le abazalwane bathi ngabapostile ababenikwe lo myalelo qha kwathiwa bona oku mabakwenzele ukukhumbula inkosi, bona bengabapostile, not kwibandla. And ngela xesha bekungakho sifundo bengafundiselwa ukuba bayisele into ebandleni, ngoba ngokwala ncwadi ayikho into ethi mabayofundisa loo nto ebandleni. Niyayibona abazalwane. So
inkosi yayithe mbona ukuma bakwenzele ukuyikhumbula ngoba namandla ke lo mqondo. Okwesibini umqondo bazalwane obandla ngabazalwane incwadi kaJohn chapter 6 bazalwane. Xa ufunda incwadi kaJohn chapter 6 kunamazwi phaya enkosi ethetha nabazalwane ngesonka abazalwane. Thetha phaya inkosi nabazalwane ngesonka esehlayo sivela emazulwini. Niyabona bazalwane. Inkosi phaya ithi yiyo isonka esehla sivela emazulwini ukuze bokusinike ubomi ihlabathi. Niyabona bazalwane. Now inkosi ke ngoxa iqhubeka nayo iqhubeka nalandela ithi kubo isonka sobomi esindim verse 35 lo uzayo kuma kasayi kulamba lo ukholwayo kuma kasayi kunqana naphakade. Niyabona bazalwane. So umqondo bazalwane umeke lento ithi ngoku asikho esinye isonka abazalwane esifana ukudliwa ingenguyo uYesu ngoba uYesu usisonka sobomi. Niyabona uYesu uyisonka sobomi esehlasela emazulwini sinike ihlabathi. So sesantoni ke esinye isonka esinophinda sedliwe ngabazalwane. Yebo aqhubeka lamazwi athi xa uwelela phakathi ngoko verse 52 verse 52 53 ngiqala 53 wathi ngoku uYesu kuwo inene ndikuni ukuba nithanga nidla inyama yam yonyana womuntu nilisele igazi lakhe aninabo ubomi lo uyidlayo eyam inyama alisele lami igazi unobomi naphakade naye mna ndiyakumvusa ngomhla wokugqibela kuba inyama yami ikukudla inyaniso negazi lami liluselo inyaniso lo uyidlayo eyam inyama alisele elam igazi uhleli kum nami ndihleli kuye. So lamazwi njengoba kuthiwa isonka ngumzimba lamazwi wona bonza ukuthi ukudla umzimba kaYesu ukudla inyaniso. Niyabona njengoba sebesethe nguye isonka esiyinyaniso. Niyabona bazalwane nokusela igazi likaYesu ukusela inyaniso. So umbuzo ke ngokuthi esi sonka sivezwayo neligazi livezwayo kuthiwa malidliwe liselwe lintoni lona. Niyabona bazalwane lithetha ntoni kubazalwane lintoni lona xa ukudla umzimba kaYesu ikukudla inyaniso ukusela igazi kaYesu ikusela inyaniso. So lintoni lona intoni ngokulena yesonka sibhakwayo nalendebe ibonwayo intoni yona ke ngoku bazalwane ichaza ntoni bazalwaneni. Ngamanye amazwi kuthi singamaKristu namhlanje ithetha ntoni intoni lento ithethayo lento yesisonka xa kanti uba sidle umzimba kaYesu uba sidle inyaniso kaYesu siwudlela umzimba kaYesu uba sidle inyaniso kaYesu silisela igazi likaYesu. Yabona now uYesu ke sechaze wathi ke bazalwane ilizwi lakhe liyinyaniso. So uba kuthiwa umuntu udle isonka esinguYesu okuthi esinyaniso udle ilizwi likaYesu. Yabona bazalwane wasela ilizwi likaYesu ngamanye amazwi wamkele ilizwi likaYesu. Mayibona inkosi yaxola ke bantwana bakathi. So yayifika ke le ngxoxo naye bazalwane ibe namandla ukoyisa iyoyise le ngxoxo ithi makudliwe isonka esibonwayo kusela igazi elibonayo. Nekhona ke bazalwane bami. So ibifika ngoku ibe namandla yoyise ngalonto. Eyesithathu bazalwane incwadi ibincwadi yezenzo chapter 2. Xa ufunda incwadi yezenzo chapter 2 abazalwane kuthiwa babehleli emva bekholiwe emva komhla wePentecost abazalwane bathi bawukholwa kuthiwa babehleli pha verse 42 bayeke bezingisa ukuhlala emfundisweni yabapostile nasebudlelwaneni nasekuqhekezeni isonka nasemithandazweni. So bebethi abazalwane bebonisa ke ngokuthi ibandla likaKristu wasekuqalekeni laliqhuba lenkqubo yokuhlangana lihlale emfundisweni yabapostile lihlale emfundisweni lihlale ekuqhekezeni isonka nasemithandazweni. Niyabona abazalwane nasebudlelwaneni kodwa yayifika le ndawo ethi lihlale ekuqhekezeni isonka still ingabi namandla anto iyodwa. Niyabona abazalwane ngoba waJuda abazalwane bakwaIsrayeli besihleli siqhekezwa isonka. Niyabona abazalwane besihleli siqhekezwa isonka kusenziwa iPasika so kudliwa isonka esingenagwele phaya khona. Yayibona
So xa kusithiwa ke ngokwabazalwane babehlala ekuqhekezeni sonke babe abazalwane bengabazalwane bakaJuda abazalwane njengoba abazalwane bashumeza uPetros uyasibonisa ngaba abazalwane ngamaSirayeli ngoba uthi uPetros mayazi ngokuqinisekileyo yonke indlu kaIsrayeli ukuba yena lo Yesu nambethile emnqamlezweni nina uThixo umenze inkosi noKristu. Then babe beve oko bahlabeke enhlizweni yabo bathi kuPetros nakubanye abapostile madoda abazalwane sithini na. uPetros wathi ke guqukani ibhaptizwe nonke ngabanye egameni likaYesu Kristu kuze niqhole izolo. Ipoint ke bazalwane endizakuyo kule ntethe yoba yayingamasirayeli abazalwane babehlala ezimfundisweni zabapostile ebudlelwaneni naseqhekezeni sonke. So umqondo ke ngoku wawusithi bebehlala leyo qheze sonke bebeyenza ngoba behleli beyenza kakade bebengayenzi ngokuba imfundiso kaKristu njengoba amazwi ayakuthi bebehlala ezimfundisweni zabapostile and then athi na sekuqhekezeni sonke. So kubonakala uba ngoku imfundiso zabapostile yodwa bebehlala kuyo then uqhekeze sonke akubona akubalelwa emfundisweni yabapostile. Nebana bazalwane then ibangele ngokulona uba xa umzalwane uthi ukuqhekeza isonga yimfundiso yabapostile ifailure lenkcaza yalo mzalwane ngenxa yalamazwi athi babehlala ezimfundisweni zabapostile na sekuqhekezeni isonga. Nebana bazalwane so ufika ufailure lamqondo ke ngokuthi ngale ncwadi kunokuthiwa makudliwe isonka ibandla lifanele balidle isonka liphake isonka libe nendebe eliyiselayo. Nebana bazalwane number 2 noba number 4 kwezincwadi ibe nguchapter 20 wakule ncwadi yezenzo uverse 7. Xa kusithiwa phaya abazalwane babehlanganisene ngolokuqala kusuku leveki behlanganele